Hujan deras disertai angin kencang melanda Madinah Al-Munawwarah, tak terkecuali Masjid Nabawi. Sebelumnya, cuaca di Madinah panas mencapai 40 derajat Celcius. Hujan mulai mengguyur Madinah pada Rabu 24 Mei 2023 sore. Hujan turun ketika jemaah haji asal embarkasi Jakarta Bekasi dan jemaah dari Pakistan baru keluar dari ruang pemeriksaan imigrasi. Sehari berselang, Kamis sore hingga malam, hujan kembali mengguyur, tak terkecuali di Masjid Nabawi. Awalnya hujan rintik seperti biasa, dan kemudian berubah deras disertai jatuhnya butiran es. Angin kencang juga masih bertiup. Situasi itu tidak berlangsung lama, tidak sampai 1 jam. Akibat hujan tersebut, 2 penerbangan jemaah haji Indonesia yang seharusnya mendarat di Bandara Muhammad bin Abdul Aziz dialihkan ke Jeddah. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!